Kol phul aro pata ekta ase, aro tita guti boil ase, ekdum boil without oil. Oho, etu toh le pork ase, ekdum moja banai na ase. Aji toh without akhoni, dai with akhoni ase, aji toh without akhoni. Hello guys, welcome back. Aji ase pork without akhoni ase, aji toh fry kurise, tomato 30 nisina, cherry tomato 30 nisina tenga hona khawo na. Fern ase, piyaj ase, jola bhat ase, moi khushi pai bishi jola bhat. Chak chak kore na. Chalo, shuru de. Pani bi giru nisina hoise, pat khabo lage. Wah. Fern fry ase etu. Khatara ase. Jala ase de. Jola bhat toh last te khabo. Chiria khan sob jhamala hoise. Pani giribole howa para na. Wow. Nijor la sobji press kuribole lagibo upai nai. Mangso toh eman tender. Mochor, mochor ula shuru hoise, season ahise. Colour te kheti te humaise, mochor borta thakise. Number. Khabole eman bhal. Sabji toh A1. Etu fern pata tu na, boil bi ase hoile moi toh fry khushi pai. Aro mota toh gun toh na. Pani ahi ase na. Mora favorite eta. Jola bhat. Wow. Tel ekta aro mangso la color thakina pink na ki hobo tu. Pani giribi. Kheti kura manu lagi ase apni ke. Hoile bhat kha jam nagiribi. Cheers. I really like this burnt rice, you know, because of its crispiness. Wah, maza aa gaya re. Ekdum khalas. Nimok. Khabole pahori jai, marcha lo khabo pare. Dimag to bhal ase de. Marcha lo khabo pare. Pahori jai. Chalo guys, thank you for watching video mane. Thank you so much for watching. See you guys in next video. Bye bye.